بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي هدانا لخير الأديان وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله وأكمل لنا ديننا وأتم علينا نعمته ورضي لنا الإسلام دينا فلا نعبد ولا نستعين إلا إياه والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وأتباعه وتابعيه إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waalaikumsalam. Nah, menjadi awan faisal bi'amana kakapin tiup-tiup waktu insyaallah ta'ala pag talusod na to imbiya mga pakarajaan ketagnaan na to insyaallah ta'ala dahil mga adab sin amuin pagpuasa sin kita niyo bulan Ramadan. Ini itukbal ko na pa ini pindo ako ini kapatut waktu ini insyaallah palit pa. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa abdalus salati wa atamut taslimi ala sayyidil mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. So, alhamdulillah mga palangwan na kami Islam. Ang tabi agbus sa ang pawaktu-waktu na kapin ka mga mapunin Inshallah subhanahu wa ta'ala daw ini kahantag unom na sin pagpuasa sin kita niyo. Kulang maglabi mga 2 pa 4 adlaw ra kumandang tain pagtangka na to di Ramadan. So bang mayan kita niyo sin Allah subhanahu wa ta'ala masilang ta dihilan namon kakusog iban namon subi ban baya himinang sin pardaakan niya labi lawa di Ramadan. Amuin law ta dina tumaduk pasin nikmat sa lagu-lagu yan og karakato sin Allah ta'ala riha bulan ini bakun na to sarta law ta magmatuyo kita niyo himinang sinamon lang tapag ibarat di haluman ini insyaallah subhanahu wa ta'ala sa budak na ito kayangatan mga palang wala ka may Islam inamun lang ta kabuisin kita ini sa na lang ta pagpuasin Ramadan ini na tumakan ni sabitang patagi sa bulan ang pasumbod ng Ramadan balik katuan nagayan to sa alta katuan Ramadan bihawon ini mang siya mutas na ding kato nalang ta in Ramadan usong mabukon na sa Ramadan biasa ini. Dugay Ramadan na isa. So ini bangmayan sin Allah Taala tinya lamod din ang mga aming makasaksi kato niyo mga panahon na kami sa Ramadan namon lang tayo review ang kato niyo. Sumaksi si hadarat sin Allah Taala sinin kita niyo at tinawag ang bos. Piaro ni to siya. At sin piaro li at tinya wala nato lipas inamo in lang takarewan dira niya. Amo in usalta papaltag ipon pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. So masing-masing kita ni mga palawon na kami sa mga panakapin-kapin pilang sulag na kumandiha ini ang mga adab sinamon pagpuasa. Ay kahapon alhamdulillah na lawta na topic sing kami diha ini ng palihalan sinamon lang kay kaputan di mayong atwan al-ishfaq al-fuqara wal masakin wal ihsani ilayhim. At inaamoy ni lawta tuban sing kami sing kahapon amunain atin pagbutol pa mga lawta barhajat iwan si mga miskin sarta amuin pagmarayaw kanila sarta sila mun pagsumadya marayaw amin mga sila lang tabarhajat na bilang sila mga pukara iwan pagtagon lang na masakin mga lang ta pakir miskin lang sinamon kita actually ito sa Arab nakatuan pakir miskin amoyad to na ini mga palawan haramay sambian na sinari atin ya in kita niyo na suway lang ta magulong iulungi in mga sila lang ta bargao so may interi lang sila Allah Ta'ala Quran lang ta sa taud-taud din mga lang ta biadagbos nikmat amin naka-riyah atin na nakalabi ng kaibanan na inyan yakaw tay manghod amon kabusan sa Allah Ta'ala lang ta mga nakalabi-labi namon alta din kaibanan na inyan tumtuma panandas kay mo sa Allah Subhanahu wa Ta'ala kita on sa Allah Ta'ala biadin ko magdaka niya uno tayan hipang lunggo mo atawa hipang takabur mo atawa mahinang sa babansin niya mo hikaba ko sa ibadat yung sabihan to makatawang kau pagkahimo amin lang ta mababain amon lang ta darajat ang kay mo hahal lang ta amon pag-usa katwa natuwa lang ta mga alta na inyan mga palang mga kamay Islam ya wajib sin Allah Ta'ala inamon magtulong-tuwang magtulong tawang in kita ni pangkatao pangkatao indayahan tumawang tay manghud na miskin. Amin kani miskin makatawang sa barayahan katwa na. Labay na nga amon lang ta uno nakakausan niya amoin
di kagausan sindayan siya makagaos. Amoy at mga palangwan na kang Islam. So ini at rin ang mga pangadatan sa re-repen hinukato si Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sarta labi lubay ari kita bulan puasa na mag-addat kita iwan magpalangay si palangay yadto amoy lang ta mabutol kita atau tayo manghunta niya sa biyadto dahil nga pagbutol mo kaniya amo na in makatawanggaw kaniya ay roon nakalong ta pabukaon mo siya katuan dahilan mo sa tala sinam kauunahan niya arakala na on di matutay manghunta mga panahon na kami sa misan pagbukaan way roon na biya nagbusway kita mi monitor dito tiya tayong hukanta uno white house na mugtay mong hundyaon on dawa yung kaniya bang way roon na asupaya ka tangag-tangakan mo lang si magbahasa into tayo manghund mo lang ta way roon ka na sa abo. Labi luwa di bulan Ramadan. Tuntumunta mga palangon na mga Islam. In pag-alawang tapabuka. Haabog tayo manghud mo at dihilan mo siya bubukaan. Karena sin Allah subhanahu wa ta'ala. Inyad to atin niya sila lagu para ilagang sin Allah ta'ala. Ba't nadihilan ko sin Allah tungbas? Biya na sinamun tungbas. Sinamun tao na pabuka mo yun. Hari na sin Allah ta'ala ragdagan. In pahala sinamun tao piyabuka mo. Lang ta sibu ka mo dihilan sin Allah ta'ala. Pahala. Na amoy to inding ha mga long tapangadatan sing kita di haamuin bulan Ramadan amuin maulong kita ha pagkahita manusia labi luwa ha mga sila kulang kabus lamod ding haon mga palang nakamay sa amo na in long ta dihilan mo siya zakatul fitr atin na zakat fitra atin na dihilan mo siya ha long ta amon mawot na in waktu amon makadali na magdihil na inya to bilang tatabangan mo kaniya sarta inyan ibadat burak Allah subhanahu wa ta'ala karena inyan law tayo pagsudsi sinamon puasa mo amoy kaya tamak-tamakan kaya lumian pasal sinarakala na kabisara ka using parkala di kabayan sinallahu ta'ala yung sabet to na biya nagbos kaya lumianin puasa mo atin na mabaya kung hukasan mo yan lanuan mo na ungsuran zakat fitra ini insyaAllah subhanahu wa ta'ala karurawan on dabuk waktu atin niya bisa raun sing kamiwan sing guru kalasahan di itong isang zakatul fitr na amoy ito mga panahon sarta lang na tu'matan dil masakin in pagdihil mo yadto na kakaon ba na si mga sila amoy in lang ta barhajat tabiluwa di bulan Ramadan in yadto nakatawang pakaw ibadat mo pa Allah subhanahu wa ta'ala sarta lang taon papahala il kay mo sin Allah subhanahu wa ta'ala amoy yadto rin mga pangadatan sa rew-rew naman sing kita mga palawang hakam Islam lang ta pangupi amun hinang si Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah dahil sa mga pangadjian lang ta amuin adab waktu sin bulan Ramadan sa lingkat-lingkat lang ta amuin dahil sa mga salag-lago ibadat mabista ka to tanyo pagsukur pa Allah subhanahu wa ta'ala karena in pagsukur hamukin ni rin haamuin long ta pang amin biya mga natungkad sinhambok ipon imbiya mga ini nikmat sin Allah subhanahu wa ta'ala doon hagin hawabaran niya iwan na sin long ta pa marugaing bihan nababi pagsukur bista sin beta sin mga kaulamaan ta pagsukur long niya nabahagi nagtu pagsukur amoy ini himinang kaniya mo ng jantong tayaon hikaruan niya pagsukur dila iwan sin amuin udyot baran himiwalbihan na in pagsukur pa Allah subhanahu wa ta'ala mo na hinang ka-ikhlas pa Allah subhanahu wa ta'ala amad tuin pagsukur sin ini jantong sin manusia bihan sarta doon hayaon lang niya amuin ini jagahan niya, in ginawaran niya, hatungod sin parkala, amoy nahinang niya, iban sin wala niya panahinang. Hambok ito rin ang mga pagsukur sin amin jantong pa Allah subhanahu wa ta'ala. Sabab mo na muna, suway na ito di lupahon, in kita niyo hanggang piyapanjari sin Allah subhanahu wa ta'ala, maksud asupaya makapag-ibadat kita niyo patuhan na pula alamin. No, bang intao, amoy may ngat magsukur pa Allah subhanahu wa ta'ala, suway roon lang ta, malupas waktu kaniya. Inya to katan mahinang siya ibadat niya pa Allah subhanahu wa ta'ala. So hambok na rin ang mga amoy in tiututukan si mga sila amoy nakatungkad lang ta sinamoy in pag iyan pagsukur pa tuhan na bulalamin amoy yaon sila ha amoy perkala yaon
ini suway sadya sila halom bang sa pama ini sila natutuog amurad tulong ta hindi nila mahinang yung mga yadto. So makawabang sila wati yaon masi halom sinini daghal nila ini pagsukur pa Allah subhanahu wa ta'ala. Amad to. Naman jari inhi karuan niya amo na lang niya ini pamuji pa Allah subhanahu wa ta'ala iwan dila. Pamuji pa Allah subhanahu wa ta'ala iwan sindila niya biha. Amuna in pagbalik-balikan niya in pamuji pa Allah subhanahu wa ta'ala, in pagtasbih, in pagtakbir, in pagtahmid, inyong katantan hinangsin dila. Bihan. Na ini katunay lang niya amin pagsukur iwan sin amal. Amin ini pag-amal basing ini unway sin amin ujut barang. Bihan. Na ini tukatan marana in dua na sabot yung tukatan atin e pagangkautaan himibal na kita ambok na ron deng mga al-amru bil ma'ruf wan nahy anil munkar ambok yan deng mga tanda sin intaw maingat magsukur pa Allah subhanahu wa ta'ala pasal in siya di siya makakita tao amin makahinang bukon amoy bukon masagdan niya sarta pasal sinamin lasa niya hatao amin yadto kadtoon niya bihan ini uso-uson baitaan magtubihan na asabet to in deng mga ini adab sin pagpuasa amoy pahalian kato taniyo at tajannub al-israf wa ini tabdzir amoy in pangusiba paglupas in katahambok ini deng mga tanda in tao di maingat magsukur pa Allah subhanahu wa ta'ala so bang mo pangusiba anin nikmat sin Allah subhanahu wa ta'ala di ko maingat magsukur bihan wala doon kayo may pagsukur. So, in nikmat, minsan da sibi-sibi yan, ayaw mo wista in sibi-sibi yaon, ba't lang mo wayron na halka niya, wayron na kuwan niya. Amoy hatihon mo marayaw, in amoy in, nagdihil ka niya. In mahal ka, amoy nagdihil sin nikmat yaon. Bukon amoy nikmat kiyarihil yaon, inamin talion sin mano siya. Sa amin nagdihil sin nikmat. Amad to in, ini subay hatihon sin mano siya. So, in deng mga addat lang niya at tajannubul israf wat tabdzir ati niya halian mo tuod amin makapangusiba kawabulan Ramadan na akato mataw sa bukon sa jaha pagkaon sampay pa kayo rawaran biha mamaygo kaw nagbubuso ang intubig bihan wayron limit lang sin po in hiya kita long ta biyabayaran mangata kung magwatsin biyabayaran day sabihan wala problema niya wala mo kaya hati hanin piyagbayad mo ito nikmat na rin Allah subhanahu wa ta'ala bihan nahap makail makamal na kaw makail kaw namikyan piyupos-posan ng gripo biuhi yan ito pangusiba pangusiba na inyo ito katantan so ito halian na supaya di malupasin ang mal tabihan panganal tayo ito jukup-jukupan ni ng mal na hinang mo sakali o ito idagdag niya kaya may inusan pasal sindeng ng mga pangusiba ito. Na ikakaunta pa pagkaon na mura. Bihato rin kahalan niya. Matao din magkausiba ha pagkaon. Timpo Ramadan. Labi-labi na bang inhinangon sin ini tao amin. At inirantian niya inamoy ini adlaw niya to sinduom. Dito na sa puspusan na ang tumatao din ini mausiba din ang mga pagkaon. Bihan. Na bihayaon mga katotemang mura. Ini pag-paibog sin Rasul sallallahu alaihi wasallam amunain magpahampit amuin pangdaig labi-labi ng kampong kaya ingatanteng kahalan nila amuin pahampiton sila biasin ini bulan ini in pagpahampit mo ito amal na kula sabab in pagpuasa sin ini siyayad to di lang kau pahala biasin taon sin pahala hirihil ka niya na amo yan tinuno so dahil mga hikausiba sini nito kamal nito katantan amo ng pangusiba amo ng paglugpas na si mga ito katantan na yan tuhalian na to mga katote mga uran alam Islam inshallah amo yung madawhat na to in sarayo-rayo amal iwan jukup-jukupan in tutungbasan sin Allah subhanahu wa ta'ala so amo yan itong mga panahon na kami Islam at nasabot ikatuan hindoon paliharan sila mo lang pag pangusiba ini katuan pangusiba pag daluhasa ba ini katuan pagdaluhasa nikmat sin Allah subhanahu wa ta'ala ingatun tayo ini yang langan sin Allah ta'ala hukum haram haram in magpangusiba magdaluhasa kau sin nikmat sin Allah ta'ala hari na kagunahan amuin lang tahi asag mo
amon long taha bukon na mapatut pag-aasaran amo yadto ha deng naman long taha kakaon iinuman iban na si mga long ta pamakay katuan pamaybay ramikyan ang waktu pagpangusiwa din tao amo di nagkagunahan bukon nakagunahan niya long tahinangon yun hinangon penyaon na mga parkal long tari na mausal amo di kapag paid sin kita di halaman sin dunya ini na inad mga panahon masamli at mga katsari sabna may metas na luta labi wa pangkaon ingaton ta mga panahon Islam inallahu ta'ala nananglahi kato dia kita pag-usang paliangan ang pakitalian law sinada kulu washrabu wala tusrifu kaun kamu iwan sin inum kamu law sin Allah Ta'ala dia akan nayatu kaun kamu sin halal kaniyo demikian inum kamu sin perkala halal kaniyo sin Allah Ta'ala wala tusrifu ang pakaulian sin Allah Ta'ala ayaw kau magpangusiwa ayaw kau magpangusiwa na ang pagkawetan sin Allah Ta'ala uno indusa sinto magpangusiwa nalo sintuan inna Allah la yuhibbul musrifin. Inna Allah tadi makasih malasa ha mga tao magpangusiba sin nikmat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Habuk ayat sin Allah Ta'ala law nga fala tubadhir tabdhira. Innal mubadhirina kanu ikhwana asyayatin wa kana asyaitanu li rabbih kafura. Nakita ka mga panahon ng Islam. Ayaw ko lang sin Allah Ta'ala magpangusiba sin pagpangusiba amo inlang ta pangusiba amadyan. Yadto amon nakalano nako tuod yan magpangusiba sin Allah Ta'ala. Fala tubadir innal mubaddirina kanu ikhwana syayatin sampai betas na Allah Ta'ala kato supaya kita makaanib ya ka beriman anib kau sabiarin betas na Allah Ta'ala kay mo hataw magpangusiba sin nikmat sin Allah Ta'ala karena lang sin Allah inta magpangusiba sin nikmat sin Tuhan Rabbul Alamin innal mubaddirin kanu ikhwana syayatin kaunan nila yan na magtaymanghod sila yung masing syaitan-syaitanan waliyazubillah beriman kau na kau muslim po Allah Ta'ala manjari mahina mo tayo manghuri syaitan yala na sin Allah Subhanahu wa Ta'ala nanaw sin Tuhan misan mo rin kawayaan nanaw sin Allah Ta'ala tayo manghud mo siya mabaya ko rin mabaya ingata magtayo manghud ka mo iwas sin syaitan hatat kala ini kau nagpangusiba sin naman sin Allah Ta'ala nanaw sin Allah Ta'ala wa kana syaitan ila rabbika pura ingata in kau na sin syaitan bang patuhan Rabbul Alamin nagkukufor sayan na mabaya kau magtay mga udat apiapan jari nagkukupur pa Allah Subhanahu wa Ta'ala na tandurit ko mabaya mga palawang na kama Islam salta betang kita sin Allah Ta'ala tungod pag nafaka yantang sin Allah Ta'ala mangisin pagtagon mu'min isin pagtagon ibadur rahman ipon sin Tuhan Rahman amin may makadarakan sin Allah Ta'ala dihilan sin Allah aturan biadiin in Tuhan Rabbul Alamin nagsipat ha mga bariman amin may makadarakan sin Allah Ta'ala idha anfaku lam yusrifu wa lam yakturu wa kana bayna dhalika qawama. Law sin Allah Ta'ala in mga bariman ipon sin Tuhan Rahman apabila sila magnafaka lam yusrifu di sila magpangusiba wa lam yakturu di sa makalando tuloy namun ka iskut ka Tuhan amon lang tayo akon di sabtud magnafaka wa kana bayna dhalika qawama sa ingkaunan sin pagnapaka ni haantara sin duwayad to hati ni partamahan amon lang ta balance ya bukon lang ta magpangusiba bukon sa nakalanduin kay iskot yad tuin bariman mga palangwan na kama Islam kabayaan sin pagsipat sin kita ha supaya mabilang ka rin ang mga ibadur rahman na in magugat din nga katan amo na in biyeta sin Allah Subhanahu wa Ta'ala wala tusalun na yawma idin anin na'im subhanallah kuno na baha inhi sambung sin ipon hadlaw akhirat bang siya subuhon sin Allah Subhanahu wa Ta'ala sin nikmat makakaus ba siya imyan niya Allah biya musibaan ko dirihilan mo kata la Allah wala quwata illa billah na ang pagkataon dali siya makadinay di ito kata asubuhon ka sabab na biya na sinalita sila mabayaon in usaha mo asubuhon ka wang daindiin siya simud iban mga biya harap mo pakayo asubuhon ka subhanallah sa wiligtas ang pagkatuan naway ang kana inyaon subay mahinang mo ibadat pag daim maksud kita piyapan jari supaya mahinang kita makapag-ibadat kita pa Allah Ta'ala in mga pagdayayaon subay mahinang pag-ibadat pa Allah Subhanahu wa Ta'ala ampain Tuhan Rabbul Alamin magrida ka to sababin yon ini amanat sin Allah Ta'ala run ka to na bang siya amanat bukon ikaw yung tagdapo ang tagdapo ro kayo na hadlaw akhirat umasubay yung tagdapo ka niya bang mo piharap na pakain in amanat ko kayo mo biyaring kagi mo nagupiksa kaya tunay mo ra subhanallah na bihan siya so ono ini pagkaradyaan kahuy si Mano siya subay niya yan to pagsabaran in paguno niya in paggasto niya pagsabar niya bukon siya muna mag dalwa sa riha dalwasa sa
kuan niya yun may nang niya ibadat atau uno. Correct. Biha nati amo adto biya mga tiya tali sinambok manusia. Di man jari may nang lupas. Amo na. Ini waktu iwan nasin. Ini amal yadto. Correct ko. Sampai sin waktu yan nambok deng mga nikmat sin Allah subhanahu wa ta'ala subay na to ayaran. Correct. Amo yadto. Ngayon waktu yung ito, nikmat na ko na siguro. Na amo na. Subhanallah. So amo yan itong mga palawan hakama Islam, yung mga adab, at inang kato pinakwanta. Yun. At takhaluk bil akhlaq al-fadila. Nagusto niya on? Alhamdulillah. So amo yan itong mga palawan hakama Islam, at tinapaliharan sinamulang taadab, na yan ito nasabot na hinuon, yung paliharan sin pagpangusiba, yan, di manjari, di kawayan sin Allah Ta'ala. Manjari in sumono ding mga long ta min adab sing kita magpuasa di bulan Ramadan tertibul waqt. Biar nagbuos sa taritib ta marayaw inamon waktu ta. On ba biar i-organize ta katwan i-arrange asal. So on organizer mo. I-arrange mo marayaw in waktu mo. Inya on harap to ini harap waktu kay pagbira ini. Ito sa ligi kwan mo. Biar bagi mo. Ini in mga taulong ta mo in nag-evaluate ba katon sa pagkahinan niya. Actually, sa iba't bariman, mga panahon na may Islam. So, yan doon nag-evaluate ka asal mo, amon long ta, kwan mo, biya bakit mo yung waktu mo. Long mo ini waktu pag-uusaha ko. Waktu ko pagbisita, madto pa amon long ta pag-uumahan ko. Waktu pagkakanto ko pa amon long ta office ko. Waktu pagkakanto ko pa mga tinda ko. Ato amang ko long ta, on mga establishment mo long tabi mga bake shop katwan natin naman to man timiwaw biya ini waktu biha ini manjan waktu sabi ni pagkakadto ko pa masjid ini ni sabi pagpanabo ko ini ipag-upiksa ko ang mga anak ko ipag-atod ko pa school ini ang kataan i-organize si mga bariman mo nang pagyanon muhasabatun nafs amo yan to hangkan na nabi sallam at ini amo yan to pag-encourage ka to Umar ibn Khattab na may taga to hasibu anfusakum qabla an tuhasabu evaluate niyo ing ginhawaran niyo ing kakahinan di hadunya hari parumatong in waktu amon kamo na in bistahon kamo na in long ta evaluate on berkaman na di hadunya bang kita mag-evaluate na makayan ko lang muna dayawon ko na sa pa waktu ko magdayaw maghalulay adakala bang wala nakaamo lang mo biya naglupas na ako in waktu pila bulan na ini biya ingkatan sin waktu ko ini katun hadya pa amon di kabayan sin Allah Ta'ala habiyayaon babaon pa waktu ko ado pindahon ko magtag na rin haadlaw ini hinangon ko katan di ako mabaya makahinan sin parkala mo hindi kabayan sin Allah Ta'ala nasabi ato yung katan sa waktu bahion ko maon pa amon ikabak ko karayawan hatin niya kawhi ko di haluman sindon niya ini mahasil ko hadarat sin Allah Ta'ala inamon karayawan na amay ito katwan imbet ng mga so hinangon kita in kuan launta ini ano ba ini habi si mga naghihinang mga office aun sayan kuan nila amoy in pag-asuhon sila sin hinang nila magkuan ka magsulat ka sinamoy in unoy na hinang mo even sinamin unoy na padyato mo in kuan katanda evaluation form na ipaghil kay mo katanda na in kamumuhan sinamin naghihinang ha office bihan in namin mahal ka kanila min asset in liabilities kalupahan nila ang pamot ti mahal ka din kataan in liabilities yato amot ti mahal ka sa baba mo adto namin hinangan mo i-organize mo in liabilities yato amot ti mahal ka sa babang mo yadto kalupahan yadto amo na in imahinang sinta ubihan mangdawasan manglawag sinhika padyato niya ang kaning kebanan makasud pa mga 5-6 pasal sin nagkulang wala na organize naman wala na organize malayo in liabilities kalupahan in tiutumtum nila ang asset sadya na yan ang problema ra kula yung medyato yan ang mga naghinang mga office yan kami ni na lang ta bakas nagkahinang na office na biya nakakita sin biya kahalan si mga naghinang na office. At niya on the experience so na biya. Na bang kori may nga tamin mag-organize namin uno mo. Sebab muna naghinang na office yan makarwara magini tabok sinini uno niya. Amo na. Ini ni asset niya. Makarwara 50 ni 130. Na bang kori may nga mag-organize harap mo paktudyuhon pakain ni mga yaong katanta na makuan ka mauno ba ini ma-overdraft na biyad magkulang na bang kawi mga maka ini aun napsusungod ba to na makalibiyasin ini suy-suyin mukti ka mo sin pagpangadji nila biyan na inamin allowance mo lang ni
amin dirihil kay mo jukup dah in allowance mo. Nabang aun ini kanapsuhan mo mahinang mo hawak to adto ang bakaw mingat mag-budget simbaran mo mabinsan na nakaw. But makaminsan na kaulong ni aming budget mo ito wala dito nakabutang yung mga pagsudsi ni. Nabang kaulong niya sumudsi ni na magsandal kaw. Mataw din pagsandal mo. Kanti ko no. Natumakat pa ko ito sa namabot in wakto mo dilan ni sa. Pasal wala niya to nakabutang nga program. Wala nakabutang nga program. Amin dihil kay mo to wala yung namod niya. Naman jarili amod mo. Na ikaw yung nabinsan na. Nabiyan. Na amo yan. So amo yan to mga palawan ha kami Islam atin ya pengajian dak kula ito nakawasing kita ni hay doon kita tapaliharan sa namon kita kawhi tadi hadunya kawhi sin muslim na kawhi sin muslim amun tumay tay siya ha amun kawayan sin Allah subhanahu wa taala sabi sa pabiyad to biya nagpus long ta in wakto biya nagpus matong na sa mabiyad kami kumanap na biya nagpus pwede kaganap ta insyaallah taala lang ta miya in wakto pagbukasin kita. Di ba na ni muadzin ta? Ha? Wala di. Wala subay. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ashhadu an la ilaha illallah. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح